Is féidir an sprí go Joe a bheith agad le Péinteáil Aghaidheanna. Is féidir bheith i anmhí, i the character dríochta, nó rud bit is mian leat. Cuán, céir bhá leat inniu? Fhoghlaí Mara. Fhoghlaí Mara. Seo linn. Seo a méidir teag teastal. Dearg. Bán. Dubh. Scúba. Spúnsí. Dús tá an páiste súil ag úsad spúnse an dá dubh agus scúb. An sin tá an gearra an lecim ag úsad an dá bán. Ba spúnse an sin as chur dá dubh an smic. Tá an línta ag úsad scúb agus an dá dubh. Deire ba scúb a ríist agus leis na dachanna dearg, dubh agus bán. Líon isteach an gearra. Wow, Cuán! Tá tú réile dul amach ar an bharraige. Céir de ceapan tú? Marvin Ray. Buan trí las sa bhaile, tá sé bro éasca agus spríú.